Laxmijuri sartherong phar arong along kijun alang kavi ke theklong penta mekri jang project sonsi BJP sarkar nage chagri lake central state lapente karbenglo tonmas konsel along anta alang litumsi mate alang litum masi cari pon pomno lapen pinang analong rialong ke kachingthur atumon sitame lipik no lapen pinang anara tum ke alang litum phan kiru sitame dolo lakim mesen alam no bon sitame lasono por hujjasmet lakhain ko trok duarbaguri MSC constituency kaparlo golaghat district pen kache koinor lapen longlia lamki kidober along rijasmet Laxmijuri sartherong har arong kaparlo balijanpu arong along kido don krep ho akar bi arat atum aphan nonpo anta kijunalang tangte mate ringbel isik tehlongde karen mate miring hing stame kavi lapen kedam kebang ato war hai hui stame kavi thekpon longlo Mina karbia phan kacilang anta mekri jangring anpin government pen kerapuke ajata ave pangbar dam sinang Bangola Ghat district pen administrative atum ke border arai kedu bom ato war hai hui sitame kasela masai deng bom lo mate deng bom lang Mina karbiang long mate Laxmijuri anat lelu pute atuk jangplung Council atumta thirak nangje porlu pusi jirok tok araratum ningje pon nasla bangso arong aphan kachingki menai aning ke menai abang pu karbenglo tunumas council CEM Dr. Tuliram Ronghang local MSC an parta karbenglo tunumas council education EM recharge to bilapente bokazan MLA an parta ALA deputy speaker Dr. Numol Munian atum stame gerap ke parle vekche phansi hada kararatum chuni ripon patu Laxmijuri ben biltapang dakpon rajarong phar news 24 karbiang lo nane torong menge kosoning ne nane tomarong ke arong binong bang ke Laxmijuri sartherong pharong po tame lada an bang ke balijan po arong an lo nane tumlang cha sok dam tibok terai ami ma nili tumlang sok bang ke helo ikbing ha arlo an iklo kopi lang lo hadang long ike arlo ala nason lang chora lang ma lang chor kali abi ke di lanang li hempen lang cha sok dam ko an hilo la nili tum hempen hada an pale ron ke 1 kilometer bag do 2 kilometer bage do lang ke di rong jo bang karen hai ke do ma ven karena be di oh solar pen lo bodal lang nili to mitha mitha sunama solar fence kalang ke di Dr. Stimen thang long de ave igla nalimen kosan ne nilimen ke kasenteren pi kalang